Jalan-jalan kan? Oh bisa ke depan. Nah, jalan. Teman-teman lu di mana nih? Kalau bisa keluar jalan saya Oh, keluar. sudah. Udah. Kalau bisa sakit Ya apa? Kita apa? Kena strong. Penyakit stroke. Iya. Gak ada sembuhkan sapunya, obat satu. Itu semua orang tidak bisa kita kenal, cuma Padukun satu saja. Namanya Padukun Saib nama. Denias Andiana Katia. Tunggu Deni Padukun akan ambil Padukun punya simsalabim. Ya sekarang bapak meriksa kok. Anak bisa tidur kah? Pakai apa obat simsalabim? Aduh bahayanya anak kena penyakit ini kah stroke. Aduh besok bapak bisa meninggal kalau batuk 3 kali. Ada ini bapak yang tahu. Saya berdoa. Bangunlah. Bisa. Besok atau sebentar bapak pulang, bapak rebus. Ya, sebentar atau besok Padukun pulang, Padukun rebus ikan sayur laut, Padukun makan. Habis itu kalau Padukun rasa berat, itu berat ke kamar mandi. Kalau habis kencing jangan minum, nanti kau meninggal. Nanti kalau kau jalan baru kau batuk 2 kali. Kalau kau batuk 2 kali atau 1 kali itu bahaya, nanti kau meninggal. Iya. Iya. Nanti batuk. Ada tadi kita main bola nih, enak apa? Tadi kita main bola.